U prošlom delu ste gledali kako idemo na Goč iz Vrnjačke banje. Išli smo kolima 15 km, prolazili kroz bajkovite predele. Našli drugara Džekija koji je krenuo sa nama na vrh Goča. Prolazili kroz predivnu šumu planine Goč. Ajde idemo, i Džeki će nas prati. Umalo se izgubili, stigli i osvojili Goč. I crtao na najvišoj tački planine. Možete pogledati ceo prvi deo, imate u gornjem desnom uglu slovo i ili idite direktno na moj kanal. A sada pogledajte drugi crtež koji sam obećao u prvom delu. Subscribeujte kanal ako niste i lajkujte video.